roto i te ʻĒtārētia, i roto i te mau pāroita atoʻa, tē haʻamanaʻohia nei teie hepetoma pure, e ʻāmuiraʻa nō te mau Maromitia atoʻa, i te pārahiraʻa i roto i te tiʻaitururaʻa. Te oraraʻa faʻaroʻo matahiti ʻāpī mai teie tū tāpati nei tō te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi faʻanahoraʻa i tāna hepetoma pure nō te hōʻēraʻa o te mau Maromitia o te ao nei, tā tātou atoʻa i ʻite mai i te pāroita ʻEvaneria i vai ra i Taunoa. Tā tātou ʻāpī poritita, tā tātou e tuatāpapa mai i teie nei poʻi, tā tātou manihini ʻa tahi roa i niʻa i te māʻitiraʻa ʻiriti ture atoʻa, ʻo tāna i horo atoʻa nei i roto i te tuhaʻa toru, toru ʻāvaʻe i muri mai, ʻua vaiiho i te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa Māʻohi, ʻua haʻamau i teie nei peretiteni o teie nei pupu tāhōʻē tātou, mero atoʻa ʻoia i te ʻāpoʻoraʻa rahi, Pascal Haiti Flosse, tā tātou ia manihini e fāriʻi mai. ʻĀreʻa i te mau ʻati, te pō, te ao atoʻa, tauturu atoʻa ra i te nūnaʻa, te tuhaʻa ia te mau faʻehau tūpohe auahi, hiʻoraʻa nā tātou i te pō, i roto i teie nei ʻoire nō Papeʻete, tā tātou atoʻa i ʻite mai, i roto i tā tātou veʻa Tahiti. Nā poro e hā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i te pō tāpati nei pae nō teie ʻāvaʻe tēnuare ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, hiʻo mai tātou i te oraraʻa faʻaroʻo o tō tātou nei fenua, ʻua ʻite tātou, peu atoʻa i ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie tau, te ʻōmuaraʻa o te matahiti ʻāpī, tē vai ra teie nei pureraʻa, pureraʻa tau, hepetoma pure, nō te mau Maromitia, hōʻēraʻa o te mau Maromitia o te ao nei, faʻanahohia i tō te ʻĒtārētia Porotetani, ʻiriti te tāpati, ʻōpani atu ai i te tāpani, tē vai atoʻa ra te faʻanahoraʻa i roto i te hepetoma, i te tahua i te pāroita, e vai ra i Taunoa tātou, tumu parau ia tā tātou e hiʻo mai, mau hōhoʻa tāvirihia mai, Sam Tainaʻore. Nā roto i te papa haʻamori, te hīmene, te pure, te taiʻoraʻa Pīpīria, te faʻaitoitoraʻa, te pure ārai, ʻōpani atu ai nā roto i te ʻōroʻa, te hui faʻaroʻo o te pāroita nō Taunoa i te oraraʻa i te tumu parau nō teie hepetoma pure, i au i te pāpaʻi a Ioane, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te reira, riro ei tautururaʻa i teie nahoʻa i te roaraʻa o teie hepetoma pure. Manaʻonaʻoraʻa te reira nā te mau faʻatere o te ʻĒtārētia, tae noa atu te faʻatereraʻa o te mau pāroita atoʻa, e pārahiraʻa tō te feiā ʻāpī i roto i tā tātou mau haʻamoriraʻa, nō te mea ʻua terehia te ʻēʻa, te mea maoro noa i te feiā ʻāpī te taʻahiraʻa i niʻa i taua ʻēʻa. I roto i te tāviniraʻa i te ʻĒtārētia, tē vai atoʻa ra i niʻa i terā mau tiʻaraʻa i roto i te tōmite haʻapiʻiraʻa tāpati, tōmite ui ʻāpī, tōmite a te mau māmā, te auraʻa, tē vai ra te vāhi, te mea noa hinaʻarohia te taʻata ʻia tomo. E te tumu nui ē, Atua ʻoe tei ʻite i te faʻanaho i tā ʻoe ʻohipa i roto i te rā. Ananahi, i te roaraʻa o teie hepetoma te pureraʻa i roto i te mau pāroita, ʻōpani atu ai ʻa tāpati nei. Terā mai nō te oraraʻa faʻaroʻo tā tātou ʻāpī poritita, hou tātou ʻa fāriʻi mai tā tātou manihini nō teie pō, Pascal Haiti Flosse, ʻoia te tiʻa o te pupu ʻōtōnōmī ʻāmui tātou, tē horo na i roto i te tuhaʻa toru, Raromataʻi, Faʻaʻā e Punaʻauia i te matahiti i maʻiri aʻe nei, i roto i teie nei māʻitiraʻa ʻiriti ture, muri aʻe te haʻaparariraʻahia te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i Teva nō Tiunu i maʻiri, pā hopeʻa o teie māʻitiraʻa, ʻua vai noa te ʻiriti ture Mereana Red Arbelo i niʻa i tōna tiʻaraʻa, terā mai te pūʻohuraʻa. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Nā roto i te haʻaparariraʻahia te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i Farāni, te 29 nō Tiunu e te 6 nō Tiurai tō te nūnaʻa māʻiti faʻahouraʻa, nā ʻiriti ture e toru. Nō te mau arataʻi o teie paepae ʻōtōnōmī te haʻapāpūraʻa i tō rātou hōʻēraʻa. E i te hatuaraʻa mātāmua te tiʻa o te tāpura huiraʻatira Moerani Frébault, te manaraʻa mai. Nō Nicole Sanquin nō te pupu AHIP, Pascal Haiti Flosse nō te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa Māʻohi, e tīaʻi ia i te piti o te hatuaraʻa. ʻUa matara atoʻa mai ʻo Nicole Sanquin i roto i te tuhaʻa piti. ʻĀreʻa ʻo Pascal Haiti Flosse, 492 reo hau tō Mereana Red Arbelo iāna, ʻia numerahia te mau reo nō nā tiʻa tei horo atoʻa na i roto i te tuhaʻa toru, Naomi Mihuraʻa e ʻo Jules Hauata. Matahiti 2022, ʻua horo atoʻa na ʻo Pascal Haiti Flosse nō te tiʻaraʻa ʻiriti ture, i roto rā ia i te tuhaʻa hōʻē. Terā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Pascal, ʻia ora na, ʻia ora na atoʻa i teie matahiti ʻāpī. ʻIa ora na Mata, nā mua e hinaʻaro vau faʻaʻite teie matahiti ʻāpī, ʻua haere mai ʻia ora na i roto teie matahiti ʻāpī tā tātou e tupu mai nei, E hinaʻaro au nā mua aʻe i roto i tōʻu iʻoa e tā tātou pupu Tāhōʻē Tātou, e i roto i te iʻoa o tō tātou metua Gaston Flosse, faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha ia tātou pauroa tō Pōrīnetia. Tē ʻite mai ra tāua i roto i terā matahiti i haerehia mai tātou, ʻua horo atoʻa ʻoe i teie pupu ʻāmui tātou, ʻua ʻitehia te hōʻēraʻa o teie pupu tā ʻoutou, teie hōʻēraʻa e haere roa ʻoia i teie matahiti 2026, i roto i terā māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Mea faufaʻa, teie taime terā parauraʻa nō terā ʻāmui tātou, nō te mea tē ʻite ra tātou ʻua roaʻa mai e piti député, taʻu ia e ʻoaʻoa nei, nō te faʻaʻite ʻia tāhōʻē tātou e tupu hoʻi ia te rē, terā ia te faʻaʻite mai nei ia mātou atoʻa mau autonomie, e teie taime, e nehenehe parau, tē fārerei nei mātou, terā rā, ʻaita paʻi mau ʻohipa i pāpaʻihia, i faʻaotihia. Nō te mea tē faʻaineine ra te tahi tāna pupu, tāna pupu. Teie taime, i roto hoʻi ia te fārerei noa ra, teie mau taime, e tupu hoʻi ia tā mātou fārereiraʻa, teie mau ʻāvaʻe. Tē ʻite ra tāua i te fenua Farāni i te pae o te faʻatereraʻa, e ʻere atoʻa te mea pāutuutu maitaʻi, i te matahiti i maʻiri aʻe nei, haʻamanaʻo na tāua te faʻaararaʻa o Macron tāna i te 9 nō tiunu, i te haʻaparari, ʻia hiʻo ʻoe mai te peu terā nō te faʻanahoraʻa i Farāni, e hoʻi ia tātou e māʻiti i teie matahiti i te ʻāvaʻe tiunu. Hiʻo nei vau ē, nō te mea ʻua ʻite tātou ʻaita e pae rahi, e ʻua tupu i ō tātou terā ia, terā ʻohipa i ō tō tātou fenua terā ia matahiti 24, e ʻua ʻite tātou, haʻamāʻitihia faʻahou tātou, terā ia ʻua rēraʻa mai ʻo teie pupu, tō tātou ʻāiʻa, e nehenehe parau i Farāni hiʻo nei vau, mea mea tae faʻahou nō te mea ʻua ʻite tātou, hinaʻaro e haʻaparari faʻahou teie faʻatereraʻa tā teie faʻatereraʻa ʻāpī, e tā Bayrou, e hiʻo nei vau, e hoʻi tātou i roto teie hororaʻa député. Mai te mea e hoʻi faʻahou tātou, e hoʻi faʻahou ā ʻoe e horo i roto i te tuhaʻa toru. ʻAore rā e taui ʻoe i te tuhaʻa, ʻaore rā e aha te faʻanahoraʻa. Paraparau ʻoutou hiʻo atu ai. Teie taime, parau atu nei vau, ʻaita vau e horo faʻahou i roto teie hororaʻa député. Tē faʻaineine ra mātou, tē vai ra hōʻē māʻiti faufaʻa roa teie matahiti haere mai nei, māʻitiraʻa tāvana, faʻaʻāpīhia te mau tiʻa i roto te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e hiʻo nei mea faufaʻa ia, ʻia haere i roto terā māʻitiraʻa, nō te mea māʻiti faufaʻa terā, nā te nūnaʻa hoʻi ia, ʻo terā ʻoire e faʻaoti tāna tāvana, te tāvana tāna hinaʻaro, nō te faʻatere i tōna ʻoire. Arataʻi te ʻoire nō Papeʻete, terā te ʻōpuaraʻa mai roto mai iā ʻoe, pēnei aʻe vahine, e arataʻi terā ʻoire. E rave hoʻi e te ʻohipa, ʻaita e nehenehe e parau, e faʻaineine mātou, e faʻaineine vau teie hororaʻa tāvana i Papeʻete, e haʻapaʻari maitaʻi, teretere nā roto te mau ʻutuāfare, e nā te huiraʻatira e hiʻo. Piti taime teie nei tōʻu hororaʻa i Papeʻete nō te haere fāfā, nehenehe parau ʻua mātaro maitaʻi au te huiraʻatira o Papeʻete, e te ʻohipa teretere nā roto te ʻutuāfare, ʻaita vau e riʻariʻa, nō te mea, mea faufaʻa ʻia tere anaʻe ʻoe nā roto te mau ʻutuāfare, e hiʻo maitaʻi, e aha te fifi, nehenehe ʻoe e tauturu mai mea ʻia tae ʻoe i terā mau tiʻaraʻa, e aha tā ʻoe mau rāveʻa e rave nō rātou. Nō te mea, ʻua tere, nō te tere noa, ʻaita, tere hoʻi ia, nō te hōʻē tāpura ʻohipa, e te mau ʻōpuaraʻa. Māuruuru maitaʻi Pascal, hou tāua e nuʻu faʻahou atu ai tā tāua nei parauparauraʻa. Hoʻi atoʻa mai tāua i te matahiti 2024, ʻua tau te arataʻi mai nei i teie nei pupu o te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa, i teie mahana ʻua haʻamau ʻoutou i tā ʻoutou nei pupu ʻo ʻoe e tō ʻoe hoa here, ʻoia hoʻi ia teie nei pupu tā ʻoe e peretiteni ra, ʻaita e ʻōhie, hiʻo mai na tāua i te pūʻohuraʻa. Je lui remettais ma démission. 16 nō tiurai te faʻaara nei ʻo Gaston Flosse e tē vaiiho nei i te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Tiʻa noa atu ai ʻia faʻanaho te mono peretiteni, Bruno Sandras, i te māʻitiraʻa, te 28 nō tetepa. Teie rā. C'est un peu triste. ʻUa tīaʻihia na te metua o tei haʻamau mai nei te pupu, tei tuʻu i tōna iʻoa i roto i te hororaʻa i te pae hopeʻa ʻua tātara. Toe noa mai ʻo Bruno Sandras tei haʻapāpū ē nā, e horo ʻoia. I taua noa taiʻo ra i te avatea, tē faʻaʻite atoʻa nei ʻo Gaston Flosse i tōna manaʻo. Tano ra mau. ʻIa ʻite teie mau hape o tei ravehia e ana, te tano ra mau, e te ʻavaru iāna i rāpae. ʻUa vaiiho mai ʻōna hōʻē tārahu, ʻua hau te 10 mirioni tiʻahapa. Te tārahu, Te tahi atoʻa ra mau tauihaʻa ʻaita faʻahou i teie pū ʻohiparaʻa. ʻĀreʻa ʻo Gaston Flosse e tōna hoa vahine, tei niʻa i te haʻamauraʻa i teie pupu ʻāpī, Tāhōʻē Tātou. Peretitenihia ra e Pascal Haiti Flosse. ʻUa faʻaruʻe mātou terā ia pupu ʻāpī, tā Bruno Sandras i nei parau i ʻia. Tāna rururaʻa mea roa hope i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire e te ʻofa. Tautoʻoraʻa ia a teie pupu ʻūtārona. Pascal, tē nā ʻō ra te tahi pae tārahu, tā te tahi pae, tē nā ʻō atoʻa ra ʻōrua, ʻua ʻōfau ʻōrua i terā tārahu 37 mirioni, tei hea te parau o teie nei pupu ʻāmuitahiraʻa i teie mahana nei, noa atu ā ia tei roto te rima o Bruno Sandras tāne. Teie taime, nehenehe parau, ʻaita vau i ʻite ʻo vai terā taʻata, ani atu te huiraʻatira nō Papara, e, nō mea, nō Papara ʻōna, e, terā mau parau tāna, ʻaita e faufaʻa haere tāua i ʻō, nō te mea, e, nāfea, terā mau taʻata, ʻaita e haʻapaʻoraʻa tō rātou parau, ʻaita e faufaʻa. Tāʻu hinaʻaro e parau nō teie pupu tāʻu i haʻamau, Tāhōʻē Tātou. Te mea faufaʻa, i roto teie pupu, e, tē vai ra tāna ʻōpuaraʻa. E teie pupu, tāʻu ia e ʻoaʻoa nei, tē vai ra te metua o teie, o te papa ture o teie fenua autonomie, ʻo Gaston Flosse, tāʻu ia hinaʻaro haʻamāuruuru, nō te mea nāna, mea faʻaʻite ia tātou, teie taʻata, ʻaita ʻōna e riʻariʻa. E tē vai ra faʻahou tōna pūai, e tōna manaʻonaʻo i tō tātou fenua e te huiraʻatira. Nō te mea, tē parau noa ra ʻōna, ʻua oti te parau o te autonomie. E i ʻō mātou, ʻua oti tōna parau, mōihaʻa terā i hōroʻahia i roto tō tātou rima. Tē vai ra hoʻi ia te fā tā mātou hinaʻaro, terā ia hau tiʻamā faʻaau e te hau farāni. Nō te mea, i ʻō tātou nehenehe e hotu tō tātou fenua, ʻa hiʻo ʻoe. Tē faʻatere mai nei ʻo Edouard Fritch e te mau fifi tāna e ʻite ra. E teie taime, ʻua māʻiti te huiraʻatira ia Moetai Brotherson peretiteni, e aha te mea e roaʻa mai? ʻAita e tāui, ʻaita e nuʻu tō tātou fenua i mua. Terā te fifi, ʻua oti tōna tau teie nei. Te tau teie nei o teie pupu ʻāpī Tāhōʻē Tātou, te hau tiʻamā faʻaau e te hau farāni. ʻAita e nehenehe tātou haere noa i roto i te tiʻamāraʻa. Pascal, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa. Pascal, te tumu vau i parau atu ai iā ʻoe nō Bruno Sandras, te mea pupu autonomie terā, hōʻē ʻoutou, e teie nei pupu ʻāmui, ʻāmui tātou. Te auraʻa i te matahiti i muri nei, tītauhia ʻoutou i te rave ʻāmui, i niʻa noa i tō ʻoe manaʻo, tāpaʻo faʻaʻite, ʻaita ʻoutou e ʻāfaro ra, e ʻatahia mai ʻoutou i te tāvini huiraʻatira. I roto te ʻāmui tātou, e tupu hoʻi ia, terā teie taime tāʻu e parau ra iā ʻoe, ʻua tupu tā mātou parauparauraʻa. Mea hinaʻaro Bruno haere mai, haere mai, terā rā te parau atu nei vau, ʻaita vau i ʻite ʻo vai terā taʻata, haere mai e faʻataʻa vau tuʻu, ʻaita vau haere mai nōna, haere mai au nō te huiraʻatira, e nō tōʻu fenua. ʻAita e faufaʻa e parau nō terā mau taʻata. ʻĀvaʻe mai, tā ʻoutou ia rururaʻa rahi, e aha te faʻanahoraʻa i taua te taiʻo mahana ra, ʻāvaʻe mai ʻoutou ʻua ruru ai, mai te mea ʻaita e taui te taiʻo. E tupu tā mātou rururaʻa rahi i ʻāvaʻe mē i Māmaʻo, e toru, te toru o te ʻāvaʻe mē. E teie taime, tē haʻapaʻari nei mātou tā mātou pupu. ʻAita hoʻi au e hinaʻaro faʻaara i roto teie mau rururu uira tā tātou. Hinaʻaro haʻapaʻari nā mua e tāʻu pupu, Tāhōʻē Tātou. ʻIa paʻari maitaʻi, terā hoʻi hinaʻaro au e tae mai hoʻi te huiraʻatira i terā mahana tā mātou rururaʻa rahi i Māmaʻo. Terā ia mahana tātou e fārerei atu ai, tātou e poroʻi mai ʻō nei, faʻaitoito, i matahiti ʻāpī. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. Terā hoʻi mā, mai tāʻu atoʻa nei faʻaara atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, hiʻo mai tātou i te ʻohipa a te mau faʻehau tūpohe auahi o tō tātou nei fenua, te tautururaʻa i te nūnaʻa i roto i te fifi, hiʻoraʻa i te pō, teie hoʻi ia mau faʻehau tūpohe auahi e rohi ra i Papeʻete, ʻāpeʻehia atu i tō tātou nei papaʻi veʻa Nicolas Pérez, te mau tātararaʻa ra, nā Rarahu Mahaʻa. Ouais, mais Bruno, ouais. Ouais, mais c'est juste pour l'info, après tu donnes pour avec lui, hein. Ah, ok. Papeʻete, Papeʻete, j'écoute. Oui, dis-moi. Oui, Nicolas Sébastien et son fils, elle a mal sur son corps, mais son dos. Ouais. Depuis quand elle est comme ça ? Il y a, on peut dire, 20 minutes. Depuis 20 minutes ? Non. Ok, vous êtes à quel endroit, au Rimou ? Uiui nō te māramarama maitaʻi e aha te ʻohipa e tupu nei, e aha te mau rāveʻa tā rātou e faʻaʻohipa nei nō te tauturu atu i teie ʻati, te tuhaʻa mātāmua ia nō te hōʻē tūpohe auahi, ʻia hiʻohia rā, e ʻere te mau taʻata atoʻa tei tano i niʻa i teie ʻohipa. Tei te huru noa o te taʻata, ʻia ʻūraraʻa e faʻataʻa maitaʻi vau te parau nō te ʻohipa i te puʻohiparaʻa, ʻia hoʻi anaʻe vau e oraraʻa ʻē ia, oraraʻa ʻutuāfare. ʻAuaʻe atoʻa te ʻaravihi o te mau taʻata paʻari i roto i tā mātou pupu, e paʻari atoʻa ia mātou inaha mea tiʻa ʻia haʻapaʻari te feruriraʻa. Haʻapaʻari te feruriraʻa i mua i te mau fifi tā rātou e fārerei atu nā roto i te hau e te faʻaoromaʻi. Je comprends, je comprends pourquoi tu es comme ça, hein. T'inquiète pas. On sait que t'as mal. Non, tu vas aller à l'hôpital. Psychologue, merde. Non, tu vas aller à l'hôpital. Tout ira bien. Terā rā, hōʻē atoʻa ia pae faʻahiahia, ʻia ʻite atoʻa e teie mau ʻaito i te ʻaitaui nā roto i te reo Marite. For the doctor over there, if he want call the boat, yeah. Welchen wollen Sie mitnehmen? Und die können nicht You have one number right here. Rave rū te ʻohipa mā te faʻaʻohipa te mau rāveʻa atoʻa ʻia tae atu i te vāhi i tītauhia e rātou. Inaha i te fenua nei, ʻaita te mau rāveʻa i navaʻi roa ʻia faʻaauhia e te tahi mau fenua rarahi. Te fifi tā mātou e ū pinepine nei te vāhi ʻia e haere i te taʻata i fifi, mai tā ʻoe i ʻite, e faʻaʻohipa ia vau te niuniu ʻāfaʻifaʻi nō te paʻimi i teie vāhi. ʻUa ani mātou hōʻē taʻata nō te tīaʻi mai ia mātou i te hiti o te purōmu, nō te arataʻi ia mātou. I teie mahana, e ʻere noa i te hōʻē tōroʻa nō te tāne, inaha ʻua ō atoʻa e piti vahine i roto i tā rātou pū. Ah oui, oui, bien sûr, bien sûr, parce que la femme, elle, E, ʻoia, ʻauaʻe atoʻa tē vai ra te mau vahine, i te taime i tiʻi mātou hōʻē vahine hapū, mea ʻōhie ia te ʻohipa e ravehia iāna, ʻia faʻaauhia mātou te mau tāne. Pour ce genre, ce type d'intervention que nous les hommes, hein. Te mea rā e tano e tāpeʻa mai nō te tauturu i teie mau ʻaito, tāniuniu anaʻe tātou i te nūmera 18, e tiʻa ʻia faʻaʻite nā mua roa te iʻoa, haʻapāpū te vāhi nohoraʻa, hōroʻa te tahi nūmera niuniu e te tumu i tāniuniuhia e rātou. Nā mai Homa, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa o teie nei veʻa nā tātou faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō te hopeʻa hepetoma nei roto maʻa te miti, nā Rarahu Mahaʻa e haʻapaʻo mai tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, ananahi pō te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī, nā Juliano Tautu tā tātou veʻa Tahiti e haʻapaʻo mai, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha, maitaʻi ia tātou, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.